Uff, ang bo naimale naijakha Shreya Ghoshal ni concert. Aswk kheno kosto mankha, o mama sai lab kwrwikha. Tangwi pass najakliya hinwi ma uansukha. Pass nayani aswk kheno bol kam khaikha. Tini ni ani o vlog no norok paithak jora nai tongdi, ang bwswk jora twi kosto wngkha. Tei tamo tamo khe ang ma hapkha, obo ang norokno sai khwna rwano. So guys, nai tongdi. Lamsogo norokno ani tini ni kwtal vlog o. Hingke I know guys, ani vlog phainani kisa late wngwi thangkha. Buini hingke vlog rok nokhor bai khna Shreya Ghoshal phaimani. Ang khe to kisa seler tong bwla oboni bagwi. Tabuk ang baisongni oro thangwi tongo, ang to khwna nogo thangnai bwla. Hingke baisong bo chwrai bwsani bagwi manwi rok hornani, hingke ba ang nahana thangwi tongo ta. Aini phaikha hingke no ang direct thangsinai concert o. Yango traffic jam wngmani pap. Baksa lama no entry rijak bwla, hingke yang digi rogo bo jam wngbai kha ta, tini hingke pura haino baisong oro sogwi nani se time nangsukha. Abi siliya na no? Hade. Ang mwnwi khna bwla tabuk le. Sabo, abo sabo. Ano kung mwnwi nyo. Phaina musing ang tong timani yang khele. Nang da toi somoi bamjak bwsa aram na. Ha? Hali. Oi, chabi kwrwi kintu twi na. Nana ni aro se. Tata khaidi, tata khaidi. Tata khaidi, ta khan thana ang sai mana. Tata. Ta chai pili. Tata thangka do. Thangka. Ano, ano rwthari aipiri, please. Hingke ang special feel khainai. Please, tata aipiri. Nang kurung jagi ang thangmani. Kurung. Oh, mwah. Mwah. Flying kiss, flying kiss. Mwah. Nang jagi ang thangmani. Nang jagi no. Thangka ko. Paha jai se. Ah, tata. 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 Uma. Thangka da, tata. Thangka, tata, bye bye. Uma. Tata. Tata. Tata thangka. Ma nayo totra koli. Tata. Mwah. Mwah. Thangka. Without pass thangwi tonglaio. Mo ma hapna ma hapya. Kapala se tongha ma habana. Kapala se tongha hapya phiro khailainai. Bo tini lama kwchar te himna rok kok. Himna ja lama kwchar te tini gari tikra hingke ba. Tini lama kinar te himani kinar te himani tini sini sini morji. Tini kebo gari ni morji choliya. Hera. Cholnai ta tini ba. Hindi kwchar te jam kirak ma hai. Hindi ke phaya. O lama khali government rok. Tini khali khali him thanai. Tini kwtal tharai himya kun jaga. Kinar kinar. Tini kwtal te kok kwchar. Yo guys, ani partner tini tuhina. Puja thang phaya. As. Puja khe tini bida thor rijak. Pori tongo. Exam tong bini. Ani bai bo phaya. Tini khe exam tabuk ya. Chwng prai bindas. Just hingke ang kongjak kaphunai Mahatma Gandhi suka bo. Leng suka. Ang yak ruwaikha tabuk le. Maro tika kre ne. Riu waisa riya waisa off khai tabuk. Ladies and gentlemen, you all enjoy beautiful presentation. The 19th Akon pass kwrwi rok borok bo bangsinai no bwla hino, para ni borok rok bo tini se phaibaio hwnkhe ba para ni borok le bahai khe naimanai ba na pass borok hwnkhe bo brand bai pass rok rikha ang le uansuk maliya. Kolom yang ita ba. Limon ya na de. Yang na de, yang na de. Tamo nai. Pass gwnang rok joto line ma bachao hwnkhe ba. Thwng tongmani kok jang si. Sa haino khairok suka pura haino oro naima tong su. O ma, bono khai tamo. Tamo bo. Musuro tamo apai. Suru bidena paya se goro se guys. Sen ma okri kharma sita. Magra ni off khai lai. Ah, kharma advertise phai doni ro. ये एंजॉय हमारी किस्मत में नहीं लिखा है। Phunukna hinwi se tuo hwnkhe ba, tai tamoni le pass pass ba, baksano haprio, baksano hapriya khai. Agi Sonu Nigam phaiphuru rogo bo chwng thangwi naijak, aphuru rogo le amtwi rok wngya bwla. Pura aram khe nai phai mankha do aphuru hwnkhe. Tini hwnkha hwnkhe aswk kheno kosto wngkha, aswk pass maya naidi, bwswk borok bang, bwswk borok bang. Baire o bo aswkno bango, bisingo bo aswkno bango, bisingo bakha jaga full wngya do, ayang gallery digi rogo aswk borok se kwrwi ta. Hwnkhe borok puila ni simi haprikha hwnkhe amtwi khe borok jomogwi da tongkha mo ba baire o. Hwnkhe tabuk to gate chikon, yang twi bui kwbangma borok hapna naikha hwnkhe no, mane kwbangma pura haino sepjagwi tesa thwinai. Chwng hapna hwnwi nailaikha o gate chikon twi ta. O ma, o ma, o ma. Pura hapna hwnwi thangmani sai nokhor bo ma dosu. Just thwina naisu. Hama se, hama bai hama se pura maya hai wngwi thangsu. Bui bai pura haino dagarjak mang, dagarjak mang. Thwikha mo, aphuru pura thwikha mo. Ayang Shreya Ghoshal khe sokpai se tongphaikha chwng hwnkhe mwse ma habya ko. Borok kwbangma no ma habya chwng simi yo. Borok kwbangma no ma habya. Hwnkhe ba bui ba teibo hapna bagwi try khailai sinai no bile police rok bo borok control khai se manliya. Aswk kheno borok kwbangma dagar laikha, gate rok ako laikha. Ulo hwnkhe borok habrikha. Borok puila ni simi no habrikha tamo wngba. Tamni bagwi le ulo habrina hwnwi aswk borok kwbangma naisingri tonikha ba. Khe borok kwbangma hapnani hinkhe ba mar no wnglai sinai na bwla. Ulo last dige hinkhe to chwng ma hapkha. Haiphano aphuru phano ang hapna se muchungliya. Mane puila o hapnani bagwi try khai phuru aswk kheno kosto mankha. Pura haino sai lab kwrwikha abo. Tei waisa phuru bo mane kirikha ta hapnani aphuru bo da amtwi hai wngno hwnwi. Borok khe aswk kheno bangkha, aswk kheno bangkha. O ma, o ma, o ma, wana sini wana kul pailiya. Ang khe ayang Monju bai bo kutukjago, nono sabo pass ta nadi hin, nono aswk pass nadi nadi hwnmani tangwi naya hinwi. Borok hwnkhe aram khe enjoy khailaikha, borok le chwng tamo wngwi tong, chwng bomtwi bomtwi hai wngwi tongkha, borok kunu saimaya, bo to thangwi bwskango aswk kaham kheno enjoy khaikha. Hwnkhe ang to Monju no sajak, ani bagwi video khai tudi hinwi, nwng to mane ma hapkha hinkhe ba hinwi, hwnkhe ang bini oroni video najak, ang norokno share khaino, bo bomtwi bomtwi khe enjoy khaikha, bini jora twi khe bo best no enjoy khaikha. Monju ni bagwi hinkhe omo memorable day no wngkha, ani bagwi hinkhe omo worst concert ever amtwi hai wngwi thangkha. এই মুহূর্তে মঞ্চে আসছেন ইন্ডিয়ান আইডল 4, যে নাকি first female Indian idol winner. শুরু হয়েছে। শেষ পর্ব, অপেক্ষারও একেবারে শেষ লগ্ন। आज की शाम से हसीं कोई शाम न हो और इस शाम का अपना अलग मिजाज रहे। Bisingo ma hapnai rok hwnkhe bo bagrum barsawi mwsalaiwi enjoy khailaiwi pura haino tongthok laijak. Yang baireni borok hwnkha hwnkhe bo kanani kunu jaga se yakar lailiya. Tini ni hai wngya kupa, suro walai walai ma thangkha. Suro gallery thangma se. Didi ektu rasta do thangma se. Na, na, rasta nai na, didam na, baccha se rok thanglai do. Hwnkha ang ma saka. Rasta do, rasta dibari dita na. Na, na, dita na, dita na. Na, bo thangal juk, juk, juk. Asi, ai sai rok rok do. Borok pura record khaikha, tini Tripura pura record khaikha. Omo sasini sai, sasini sai, sabaya. Omo bwswk kosto wngkha. No, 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 sabailiya, omo bwswk kosto. Aram nangkha, gallery saka kawi. Omono ani tini ni concert ni kahini hwnkha hwnkhe to belai no kosto khe ma naikha. Norok le sabo sabo phai nai phaikha ano comment khai sadi, tai norok bo da ang hai khe kosto wngkha pass nayani bagwi, nakhe norok bo da pass nawi shanti khe naikha, omo bo sadi comment khaiwi amo saimana muchungo ta. Aswkno ani tini ni concert ni kahini hinkhe worst concert ever. Takha nogo thangsinai. Helping, helping, Diba helping me. Ha? Tabuk sai ko, 11ta train bai thanai. Nga tui nangkhe to thangya bini bara botol sinai ta. Tamo bo. Ani bag ko. Mani kwbangma. Oh, na sira ko. Phiro rima so naya. Tak thangna. Kongrai mansukha ba. Ang bo kongrai mankha. Thanda thanda cool cool wnglaikha. Ma, baire thangna nango bo. Tab train aswk mankhe to paio, sida mano maya, miya o bui phainai rok tini phirok bainai bele. Ang hai ma tong phi thai. Miya o mela nainai rok tini, mela pho concert nainai rok. Tini thangmani bele para o, hwnkhe seat maya wngna khe tongma bo 9:30 o nokhoro. 11ta ni train, 9:30 o nokhoro ang. Borok khe bangkhano tini train o, ang kunu mote khe se seat mansio.